Anita wamwonee va? Vaa Mũlolongo vaa. O 20. Ona nyũmba ĩvĩvw'a. Ũno na mboi, nĩ ambia ũmanya. Na mboi. Lakini kũmũmanya ĩtukũ ya mbee. Tene mwana itawa Kyalo. Tĩ ndũũ mũno we yenthaa vaa toto. Ĩno nathamiwe. Mwana ũsu te nake manyata. Ĩvinda ĩsu kwĩ wathi wa Kĩtuamba nũndũ nĩnendangaa Kĩtuamba. Tũkamũkanangia mbinzi vau. Wa mũthemba wa ina ĩsu. Nende kwĩvundĩsya mbola. Yu Anita nakomanie nake. Ena mwĩĩtu ũngĩ. Akw'e mũsyaanĩw'e? Ĩkai. Kwanza, nĩthĩ Kyalo ena 700. Avanjĩte nena kĩndũ ta 450 ũu. Kyalo nĩwaumie kyaũ, 700 ambĩa kasenda ongela rose kamũsinga va. Ĩvinda ĩsu nĩ sukulu nekaa kwĩvitha. Ĩ, tata yu Mombasa.